jerai klai thai tamo kai toni kok khnamani bahai ke kai toni ko khnaman nai makhani kok khnamani buini kom de khna thai au prungai rogi kok khnana namo kai toni ko khnana bagui jerai rong mi klai thai tamo kai tonok surumani te bini kok surumani jerai rong bahai ke kai tonok numnai surimani bai gizak laimani jerai rong boro surinai sale janlobo sulo te girjawo surimani tamo kai toni thani kok samani jerai rong boro kai toni ko surungnai sale sulo kai toni ko surungmani te de to au bible kore mani jerai rong bible de surungnai au jisubo surungka ai ano mukang jadi ano piok jadi ani bukang nini kunju kai jadi te mutang jadi ano kati luna bakuinu ani kati lunai holong kai nok purak undi tamuni hunba nung ani holong kai te kati jaknai nok purak o ani kai tor ano goro hangyani yakni samung hangya tangai ni yakni te kai romak urini yakni piok jadi oni hunba o subrayung nungse ani katuma surai pang sini ni sini nungse ani buka belajar nai ang asai guru ni sini mini jadi se songsa dagui tomo amani ogo tongpuru ni sini nungno ano layo ang monolog laimang tongnai